wonderful and amazing people, tori don wowo again o. Kasala don burst for the area side again. This one get the way e take surprise person o. Yul Edochie elder brother, na he don carry some kind matter go land for May Edochie's table. I dey wonder if May Edochie na Jesus Christ wey dey heal people wey no dey okay. Eweleke na o. My country people, my ogbonge people, things dey happen for this life o. The elder brother of Yul Edochie, they say right now, all of them don begin dey pick to understand say wetin dey happen to their brother no be something wey be say dem go comot eye. Dem don tire. Dem say when dem see am say Yul come put am for social media say im go born reach 11 children. Dem say the eldest brother of Yul Edochie begin dey call am. Say people don already dey drag im say na im be the reason why you go meet Juju Ekwensu, the husband snatchy snatchy. Im no dey dispute that fact. Im be wan just help you since you talk am say you wan go for Juju Austin. Say right now the thing don dey cause am so many things. People wey dey respect am before for street, they no dey give am that respect like before again because of the way im take participate in the areas of Juju Austin. Im don still also tell May, and May tell am say no be she im go beg, make im go beg God, because na God na im be the person wey get to forgive everybody. My people, my people, the brother of Yul Edochie now, they say come go contact Yul Edochie, come begin dey question am, because im don see am say Yul don comot for line. The things wey Yul talk, e get the way take dey surprise me. Anyways, before I go continue, I want to welcome una. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My country people, I welcome una with better style. In case you've not subscribed to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey subscribe, like and share. Turn on notification so you'll be notified anytime we drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you so much. My country people, now make we enter the matter now. No be small thing dey happen o, nothing wey Musa no dey see for gate. The matter wey you dey speculate right now be say the elder brother of Yul Edochie, they don begin dey complain say, ah, the behavior of their brother e dey very, very shocking and surprising. Na im dem dey go contact Yul, they come dey ask am question say, wetin dey happen? Why e be say you go drop such kind of statement say you want to born 11 children? My people, Yul Edochie say he don talk to May, talk to May, May no hear. Yul Edochie say this time around, he go dey do the undo. He dey tell the brother say, ah, he don beg May, make May take him back. May say no go take him back. Say right now nothing dey work for him again. Say nothing dey work. Abi the brother no dey see am? That one say him dey see am. He say nothing dey work. Whether the brother go just sit down dey look him like this, things dey go wrong. They say na the brother tell am say, but wetin you come say make I do now? He say yes o, because na you still escort me go for Judy. May you talk to May. The brother tell am say, May, keep distance from me. Now say that one sweet me when I hear say, he say, May, keep distance. May that distance be permanent in Jesus' name. Because people like una wey fit do this kind of betrayal to innocent woman like May Edochie, she's supposed to keep a long, big distance. So my people, Yul Edochie brother come tell am say May keep distance from him o. He no dey fit dey get hold of May. Say although he tell May say make May forgive am, May tell am say make him go ask God for forgiveness. No be she be the person wey dey in the position to forgive. As for her, say she no owe anything against am at all, at all. My wonderful and amazing people, it is not a small something o. Right now, Yul come dey tell the brother say he go continue to dey do wetin he dey do for social media o. Say he never even start. He say Juju Austin no be him problem. He wan first leave Juju Austin one side. Say Juju Austin don begin dey misbehave, but he go leave Juju Austin own for one side now. Say chai, chai, chai. So Juju Austin don dey misbehave. A whole peacemaker. Juju Austin no be him be Yul Edochie peace. I no understand that one. In short, make I talk about wetin dey for ground now. So they say the brother of Yul Edochie come dey ask Yul. Now the thing wey be say e happen so now they tell una. So they say Yul Edochie now come dey tell his elder brother say until May Edochie accept him, and May go come media, come tell online in-law say everything don finish for ground, no quarrel, everything don settle. If not, na so he go continue to dey behave. Say because of May, nobody dey see him like person. He go bring business come outside. Online in-laws go turn out to become laughing business. Oh God, May Nation, May Nation, sha. I fear no fear May Nation. So he say he go bring business come out. He say May Nations, they go come, they go come bafuka the business. They go come dey laugh. They go come dey call him Onyori. Onyori means tifi tifi jankoriko. My people, my people. That one make me laugh for inside. He say nobody wan follow am do business. He say the last time when he go put a house, say he dey sell. When he come say he don sell one, he say na so May Nations go dig out the place. Say na lie. He no dey sell anything. Say he go continue with wetin he dey do. He don beg May. May no wan gree. He don tell May say make dem come back. Okay, if you no wan come back, at least make their two, make dem still dey flow. Make May also do disclaimer for am say he with am, dem no dey quarrel again. Make May come social media, make she come talk that one. Now the brother come tell am say, then wetin you come say make me do when be say me I no dey get close to May, May no dey gree come close to me. How do you want me to start all of this conversation? They say now you tell am say, hey, wetin dey pain him now be say the reason why he go post that baptism cloth be say he send somebody to May Edochie. The brother come and say, which kind of person you send go? He say he send letter to May Edochie. He say the one wey surprise him pass be say the letter when he send go give May was returned back. That letter, nothing bad dey inside o. The only thing wey dey inside be say him dey tell May say make May abeg, make he let them even discuss, talk. Say May did not bother to even collect the letter from the postman. They say May don already instruct her security guards say any post or letter wey dey come from you is a no-no. Make dem no accept such letter. My ogbonge people o, dem say na so the elder brother come tell am say, ah ah, she no allow. He say no. He say na even the security guards dem tell the postman say as far as say na you name dey for this thing, take it back, because they cannot use another person's name to send it. Na your name. Any letter that doesn't have a name is not allowed to come into May's compound. Talk less of the one wey just come go get Yul Edochie name on it. They say no be small thing o. Now the brother come tell am say, ah, so wetin you say until May Edochie accept wetin he tell am, say na so he go continue to dey do wetin he dey do. He say Juju Austin own no dey worry am because Juju Austin feel say she go fit come dey worry him. Say na lie o. Judy Austin cannot worry him. He know what and what to do to Judy Austin. My people, my people, Eweleke. Yul Edochie and Juju Austin, they get wahala wey heavy for ground. But right now, as we dey talk now, Yul Edochie say he own be say he want make May Edochie take him back, or make dem begin dey flow. May go come social media, tell online in-law say everything don dey fine. Make dem for no dey drag am. He say na this one na him tell May initially. Say Gist Lover even come carry the gist, and it's true. Gist Lover truly carry that gist that time. Say Yul say make May come media, whilst the woman dey mourn over her son, never even reach how many months. Yul Edochie's own was for May to come and do a disclaimer, because hand of May Nation, e dey meet Yul Edochie wella. So right now, my people, now the brother come tell am say, "What are we going to do?" He say until they do something about it, say laye o, e no go work. Say e no go gree. He say laye, say until May Edochie accept. The only email wey he send, I mean the letter wey he send, na for make May and na for talk. May refuse to even see the letter. The elder brother come tell am say he no go fit contact May o, because e get the way wey May take dey do now. Say May no dey want make anybody dey come close. May is very careful. May tell am say he no dey vex for am. So him feel say May no wan dey get communication with him. So he no go fit go to May because he no want make e be say something else come go happen again wey go come make May Edochie come dey see him dey run. Say, ah, since e be say you don already go, don send letter, she no respond. Say he no wan dey involved in this very matter. My country people o, no be small thing dey go on. Yul Edochie dey tell the brother now say since e be say May no gree accept him, him go continue to dey do some kind things. Him go continue with the attitude wey him dey perform for social media. Since e be say nobody fit talk to May, make May for take stop. My country people, na wow. So all this display wey you dey display on social media, na out of say May Edochie no gree answer am. No wonder wey e be say our beautiful Queen May Edochie, he care less over Yul Edochie's display. The part wey Yul say he no get issue, Juju Austin own no be wetin dey bother am now. That one get the way wey e take sound. Abi na because of the latest news? Because right now, the man no dey gree tag Juju Austin join post again. The other time wey he tag am, he call am Ijele Simili. Eh? I no understand, my people. I go leave am for here, make una drop una opinion. So, na Patience Blogs dey bring the updates. Catch you guys in my next one. Una bye bye o.